Assalamu alaikum. Maincé hoóde, tuáñr zindigittú zodi tuñí honókkan árai felaiyó de óile, árai baade kimot buziba. Añára aij foijjonto añárar dec árai felai baade, aij foijjonto añára nizor decór kimot no buzi. Aij foijjonto añára agor moton táki goi. Guñça 8 bosór ói giyói nizor decóttun, Bangladecór mazé beggúnottún refuji boni zagói de. 8 bosóror mazé añára hon ziníccán bodoli faijjí? Na añára ettefak ói faijjí, na añára decór ador muhábbot barái faijjí, na añára decót zaibolla honókkan toiyari gorí faijjí. Aij foijjonto añára agor moton táki goi. Maincé hoóde bafor bát háiyóre mooró mucára. Añára aij foijjonto éndilar mazé táki goi. Añárattún gorá foittó ki? Añára gorír ki? Tuñí soó, aijja 8 bosóror mazé añárar Rohingyar gura gura fuain ókkol, ar maiyafuain ókkol, ar manúic ókkol, tará fottí ekzone cótor mazé 70 percent fuainde ar manúic ókkole Bangalar mazé, cúddo bácar mazé hotábattára hoói fare. Cótor mazé 70 percent, 8 bosóror mazé. Karon ítara Bangla hotá cíkibolla mehénnot goijjé de yíanolla bóli. Añára, añárar decór mazé eto bosór zindigi goríyoré cótor mazé 10 percent maincé Bormá hotár mazé hotábattára hoói faijjé de nái. Karon añára nizor decóre kodor no gorí de yíanolla bóli. Aijja erá aiyóre 8 bosóror mazé zodi cótor mazé 70 percent maincé zodi cúddo bácar mazé hotá hoói fare de óile, añára Bormá hotár mazé kiyólla hotá hoói no faittám? Añára Bangla hotá cíkibolla mehénnot goijjí. Añárar gura gura uçódde báiyain ókkole, gura gura uçódde bóinain ókkole cúddo bácar mazé hotá hoóbolla kucíc goijjé de yíanolla bóli. Kintu ziníc yían endila no ónne, bafor bát háiyóre mooró mucárar fán no ónne. Añárattún hon ziníc loiyóre tojuruba gorón accíl, añárattún cíkon accíl de Bormá bácar mazé keéngoríyoré hotá hoó. Hás gorí hoitó sailé añárar mother language óiye de Bormís báca, añárar decór báca óiye de Bormís. Añárattú Bangla hotá cíkibolla mehénnot gorá foredde no, añárattún Bormís báca cíkibolla, Bormá hotá hoibólla mehénnot gorá foredde. Añára zeén niki 70 percent cótor mazé Bangla hotár mazé yá hotábattára hoói farir, añára zodi nizor decóre muhábbot goittám bóli, nizor decór toiyarir mazé tákitam bóli, cótor mazé 70 percent fuainde Bormá hotár mazé hotá hoói no faittó niki? Aij foijjonto añára nizor decór kimot buijjí né, tuáñra ekká gorí sinta gorí soó. Ítara tó uçér gura gura masum bacca ókkol, aijjó tará nizor decór muhábbot no siné, kintu añárattún ítararé gaid gorá foribó, añárattún ítararé cíka foribó, añárattún ítararé decór history ókkol hoó foribó, añárar mother language ki Bangla báca náki añárar mother language Bormís báca, añárattún ítararé cíkka ókkol diya foribó. Ó mor adoror Rohingya báiyain ókkol ar bóinain ókkol, onorá kiyór toiyari goródde? Yián onorár dec bóli mone goijjó niki? Tuáñrár dec tuáñráttun asé de no né? Tuáñra yó endilla dec wala, endilla gór wala, endilla woton wala manúic no né? Tuáñra kiyór toiyari gorór? Tuáñra zodi engorí elam di tákodde óile, dholor mazé, fanir mazé gaa báca diyé fán, ziyót yór mazé bari no háiba né? Dholor mazé zodi ekkán sáta bácai dódde óile, sáta yían honótte uzu no za. Ekbar e gasót bari háibo, ekbar hañçít bari háibo, ekbar sátat bari háibo. Engorí engoríyoré zade. Yá yó añára dholor mazé gaa báca diyé fán gorí zodi tákidde óile, añára hosto yá ki fai, aró boóut bicí faiyúm. Ó mor adoror báiyain ókkol ar bóinain ókkol, nizor decór toiyari goró. Bangla hotár mazé hotábattára hoibólla kucíc no goríyo, nizor decór mother language loiyóre hotá hoibólla mehénnot goró. Añárattún tinnúa báca zanonnán kúbe dorkari. Añárar mother language óiye de Bormís, añárattú Bormá hotár mazé hotábattára hoó foribó. Ar uggúa óiye de añárar Rohingya báca, añárattún Rohingya báca zana foribó, must be. Ar uggúa óiye de international language, zibá English, añárattún English ó zana foribó. Ar zedún eskulor mazé fonná foradde mastor ókkol asó, onorá onorár eskulor student ókkolore Bormá hotár mazé hotábattára hoibólla tuáñra ítararé cíkai do, tuáñra ítararé gaid goró. Hás gorí zodi tuáñra gaid goródde óile, umor zindigir mazé añára honókkan ói faijjúm. Tuáñra zodi engorí koumor fuaindóre eri de félaiyó de óile, Añárar mustakbelor mazé, añárar fiucaror mazé, añárar zindigir hálot keén óibo? Ekkána gorí ziníccán báfi saiyó. Aññí yó kimoti cómore kurbani diyóre, añáttu no hás asé. Siríf aññí koumolla bóli hoiyóre kimoti cómottún ekkiní gorí 5 minit, 10 minit cómo loiyóre bídiyo upload goríbolla, bídiyo banaibólla aiyí de. Onoráttunó zodi añár bídiyo saiyóre bála laiggé de óile, añár fúañti tákiba, hár thaimor mazé añáre sapot goríba. Assalamu alaikum warahmatullah. Tui añárar ful bagan, tui Rohingyar janor jan.